Mängutöö loengusaali partneriks on digitooteagentuur Optimist Digital. Mina olen Laura Looneit, olen siin täna Ulmaja kirjast reaktor, hetkel peatoimetaja, järgmisel kuul vahetame. Ja täna alustan väga lihtsast küsimusest. Mis on Ulme? Ja see, mida te siin näete praegu, on ulmeühingu määratlus. Ehk siis kunstisarv, milles kujutatakse maailma teadlikult rõhutatult sellisena, nagu see tegelikkuses ei ole. Ja kui te nüüd, kui teil on peas see teadmine, et ulme, see tähendab teaduslikku fantastikat, see tähendab kosmost, roboteid, vidinaid, siis hakkame avardama seda mõistet, et nimelt praegu kirjanduses kasutatakse ulmet tegelikult, sõna ulmet laiemalt. Nii siis eestikeelne mõiste ulme vastab praeguse määratuse järgi tegelikult ingliskeelsele mõistele speculative fiction ja siia sisse jäävad nii sci-fi kui fantasy kui horror. Ehk siis tekitasin väikese sellise puusalt tulistatud mõistete parve. See taustapilt, mida te saan muide näete, see on reaktori 100. Numbri kaas. Selle tegi Kadri Umbleja. Sama pilti te näete tegelikult siin minu rinnal. See on siis reaktori logo, mis võtabki kokku 300 suurt põhisandri. See on siis sci-fi ja teadusulme, fantasy, millele eesti keeles proovitakse mitmesuguseid vasteid leida. Ütleme siis võluvik, imeulme, mütoulme, mis iganes. Fantasy. Ja siis üleloomulik horror ka. Ehk siis kosmuselaev, kuningriik, kombitsad. Ja need märksõnad siin näitavad siis seda, et tegelikult see kogu see määratus ja kolmeks jaotamine ei ole üldsegi nii selge. See on pigem niisugune, noh, pigem selline spekter. Ja siin äärealadelt leiab igasuguseid märksõnu. Panen natukene selgemalt selle sama. Kirjutasin siia mõned sellised levinuma žanrid ka välja, mis tegelikult mahuvad ka selle sama ulme sisse. Et siis näiteks Grimdark uuemast fantasist. Etnoõudus, mida Eestis kirjutatakse päris palju. Küberpunk muidugi. Ja alternatiiv ajalugu loetakse ka ulme sisse. Ja loomulikult on igasugused piiripealsed juhtumid, kõik on tõlgendamise küsimus. Aga see kõik on ulme. Ja kui me nüüd võtame selle laiendatud määratluse ette, ja lähme mängude juurde, siis on mul pakkuda üks selline väike räpakas eksperiment. Võtsin ette enda Steam'i kataloogi, või tähendab mänguriiuli. Ja siis mitte liialt süvenedes lugesin umbes kokku, et mitu asja siit ei ole ulme. Järele jäi selline pilt. Ja siin vähemalt paari koha peal ma ise kahtan tegelikult. Tegin G-riiuliga täpselt sama. See on nüüd mitte kogu riiul, see on lihtsalt mingid lemmikuteks märgitud asjad. Siit ei alles selline valik. Et no ütleme, this war of mine ei ole ulme kindlasti. Teiste osas jällegi, siin on kui nüüd süveneda ja konkreetselt mängu vaadata, siis võib tulla välja näiteks mingid ulmelisi elemente mõne mängu juures. Ühesõnaga tõlgendamisvõimalused on. Ja samamoodi, sama eksperimenti tegin ma veel ühe valikuga. Võtsin Steamis ette siis kuraatorilehe Eesti mängud. Ja siin ka panin selle filtri peale, et mis võiks olla ulme või mitte ulme. Ja siin jäi mul selline valik. Ma hästi natukene jõudsin enne mängutööle tulekud Heat ka proovida ja mulle tundub, et Heat vist ka ei ole ulme, aga ma ei tea tegelikult. Et ühesõnaga tõlgendamise koht.
Ja kui nüüd läheme edasi selle jällegi selle laiema määratluse juurde, siis toome mõned näited. Et sõukene raamatu kaas tuleb tuttav ette. Mõnedele tuleb, mõnedele ei tule. Aga et kui nüüd hakkame laduma siia juba seoseid juurde, et siis ühesõnaga tuleb välja, et suur Francis. See oli põhimõtteliselt, Witcher oli see näide, millest see jutt algas, et kas see siis on ulme? Jah, see on ulme. Et nagu ütles minu põhikooli bioloogia õpetaja, kas te teadsite ikka, et lind on ka loom? Ehk siis, et fantasy on ka ulme. Võtame mõned näited veel siit. Niisugune raamat. Sellel on eestikeelne tõlge ka. Ja siin kaane peal on näiteks sellised elementid nagu tuumaplahvatus, tulevik. See on selline natukene obskuursem ja kaudsem näide. Kui nüüd panna veel filmimaailmaga juurde, siis jõuame siit välja Wastelandi ja Fallouti, päris Fallouti mänguteni. Et siin ei ole enam nii üks-üheselt raamatul põhinev mängudesari, aga inspiratsioon on olemas. No, praegu tüün ilmselt tutvustamist ei vaja. Ka tüünil on mäng. Teine mäng on veel, mida ma ei ole mänginud, aga seda ma natukene olen. Päris vahva oli. Nagu ma ütlesin, ma ei ole mänginud seda ise. Ma võtsin selle pärast. Jah. Et kindlasti minu näited ei ole ammendavad, kõik on niimoodi puusalt pantud enda kogemuse järgi. Kindlasti leidub palju paremaid näiteid, palju tõenäoliselt tuleb meelde asju, mida mina ei ole osanud tähele panna või mainida, nii et tõesti. Mis mul siin veel näidetes on? Uuematest asjadest väga ilmne näide Metro. See ma ütleksin, et natukene on juba Stalkeri tuules välja tulnud, et siin see raamat minu arust ei olnud eriti tundmatu. Siis Eesti näide Disco Elysiumi puhul, siin mul on kodutöö tegemata, ütlen kohe, et kui saalis on keegi, kes teab paremini kui mina, öelge. Aga et nagu ma olen aru saanud, siis raamat ja mäng põhinevad samal rollimängu maailmal ja süsteemil. No, mis meil siin tuleb nüüd? Stalker. Just. Et siis Stalkeri näide on selles mõttes mulle endale väga südamelähedane ja isiklik. Et kõik algas sellest, et minu noorem vend tõi mulle, ütles mulle, et kuule, mul on mingi suvaline mäng siin, et aga sulle äkki meeldib sihuke nõuga esteetika, et noh, tahad proovi. Vend ise ei jäänud seda mängima, mina jäin mängima. Siis, kui ma olin juba vist originaaltrilooga kõik asjad juba läbi mänginud ja siis mingite foorumite kaudu, siis nii kogemata vaatasin filmiga ära. Ja siis alles ma jõudsin raamatuni. Et selles mõttes Stalker on jah selline, ma ei tea, fenomeni näide, et kuidas kogukond kokku tuleb ja kuidas see remix kestab ja kuidas neid moodi tehakse ikka juurde ja kuidas fanfikki looakse. Ja et ühesõnaga siin on see, ma ei tea, see tekstid, mängud elavad juba täiesti oma elu. Aga et jällegi kõik see alus, ma ei ütleks, et kõik see algus, aga et seal kuskil selle kõige taga on siiski raamat. Ja siis natuke teistpidi vaadates raamatud, mängud või siis kirjandus ja mängud, toon teistpidi näitada, et kuidas siis meie kohalikud ulmikud, ulmekirjanikud on mänge jutudes kirjandanud ja kasutanud. Aha, siin tuli veel Stalkeri seoseid. Et näiteks see kõige ülemine kaas vinguva jalalu kogumikus Joel Jansi jutt Tarkmees taskus ja siis seal ülestõmsete kogumikus sama
jutu jätk Kalvanake ussikuningas , seal tegevus toimub Kreutzwaldi teemalises massirollikas , mis on paigutatud siis ERM-i serveritesse . niisugune taustamaailm . siis Maniakide tänava lugu Kuningatütre kingitus , ka samamoodi seiklusmäng või siis rollikas , kus tegelane müttab ja leveldab ja lõpuks peab jõudma sellise kõrgetasemelise NPC-ni , kelleks on kuningatütar . siis veel üks lugu , mis toimub samuti virtuaal-ERM-is . asi on selles , et see virtuaalprillidega kogumik , see oligi Kreutzwaldi teemaliste juttude kogumik . sellepärast neid Kreutzwaldi teemalisi mänge sinna juttudesse loodi . ja noh , loomulikult , kuna mina esitan , siis ma mainin enda kirjutatud loo ka ära , et ühes jutus ma panin siis mobiilimängust kollid välja tulema ja siis päris maailmas pahandust tegema . küsin vahele , et kas vahepeal on tekkinud mõtteid , vahelehüüdeid , küsimusi ? ei ole , laseme edasi . nüüd jõuame selle raskema küsimuseni , et kes need Eesti ulmikud on ja miks keegi neist justkui midagi ei tea ja kus nad ennast peidavad . meil raamatuleti juures juba kõlas külastajate suust lause , et nojah , et te olete ju kõik Tartus . et see oli nali , aga natuke kipub ta nii olema . aga siis ühesõnaga on olemas selline asi nagu Eesti ulmeühing . ja selle jooksvat infot on näha lehel ulme.ee . see ei ole väga kaasaegne leht , see ei ole väga dünaamiline leht , aga ürituste kuulutusi ja siis teadaandeid pannakse sinna ülesse . siis ulmeühing korraldab kord kuus sellist ürituse sarja nagu Õhtud Eesti ulmega . see toimub siis Tartus teisel reedel ja siis teine reede tähendab tartlastele ka seda , et minnakse pärast kõrtsi jooma . tallinlased joovad kolmandal reedel . ulmeühingu siis nii-öelda lipu all . ja lisaks on meil kord aastas suur suvine kokkutulek EstCon . ja siis kui te nüüd näiteks juhtute lugema tulevast septembri reaktorit , siis sinna ma panen üles selle aasta EstConi esitluste videotest postituse . et näiteks kes ei ole siiamaani kuulnud sellisest asjast nagu EstCon , siis saab natukene võib-olla aimu , mis seal oli . ja siis Tartu või ütleme siis ulmeühingu veetud tegevuste kohta ja üleüldse ulmelugejate , ulmekirjutajate nii-öelda ulmikute tegemiste kohta . minu tähelepanek on see , et kipub olema rõhk kooskäimisüritustel või siis loetakse omaette teki all . et võib-olla sellest siis näiteks tuleb üks selline mitteteadmine või kaugenemine sellest , mis näiteks toimub siin , et mängurid on võib-olla rohkem netis elavad . aga nüüd peab muidugi oma telepromo tegema . kuidas siis reaktor selle kõige sisse sobitub ? esiteks siis reaktor on tasuta veebiajakiri . fännid teevad , fännid loevad , ilmub kord kuus . asi sai alguse juttudest . nimelt Metsavana ehk Joeljans ja Maniakide tänav leidsid , et neil on vaja kohta , kus oma lugusid avaldada , sellepärast et tolleaegne nii-öelda turuliider võrguajakiri Algernon neid ei tahtnud . ja siis nad köögilaua taga hakkasid reaktorit tegema . ja mõnes mõttes köögilaua taga tegemine ja põlveotsas esteetika on meil natukene alles jäänud . aga võib-olla natuke oleme arenenud ka . ja siis põhimõte on see , et teeme nii palju , kui jaksame  kõigil meil on tegelikult mingi päevatöö ka . et siis see natuke peegeldab ka seda , et mida me jõuame sisusse sisse võtta , mida me ei jõua . ja kui siis on vaja leida üles reaktorid , siis tulge sinna raamatuleti juurde . meil on , see on siin
teie kõik olete vist juba käinud , aga need , kes videot vaatavad , need ei tea , et meie raamatulett siis arvutimuuseumi vastas ja saate endale nunnu väikese järjehoidja , kus on reaktori aadress peal . ja siis oluline on veel see , et reaktor on väga rangelt õhinapõhine , meil ei ole mitte mingisugust eelarvet . Oleme otsustanud , et ei tule ka , pigem on sellised asjaajamised siis sõbralike kirjastuste kaudu või siis vahel ka ulmühingu kaasabil . aga siis üks tore asi , mis tuleb välja , on see , et reaktor saab 10-aastaseks nüüd oktoobris . ja et siis nagu kui level 1 on ka 10-aastane , et siis nagu jee . ja pöördudes tagasi mängude juurde , võiks küsida , et miks reaktor ei avalda eriti mänguarvustusi . noh , ei jõua . nüüd on aus vastus , et näiteks erinevalt level 1-st , kui meie see toimetuse tuumik ise peaks sellist päevakajalist mängudega seotud sisu välja kütma , siis muud eriti ei jõuakski teha  aga meile võib alati saata kaastöid . ja üks oluline point on see , et me ei rõhu päevakajalisuse peale . et selles mõttes , kui on näiteks mingi mäng , mis kõnetab , millest tahaks rääkida , tahaks kirjutada , et siis võib reaktorile saata . aga siis jah , kokkuvõtteks veel paar sõna , et mis oli see clickbait hüüdlause , et kas mängurid on Marsilt ja ulmikud on Saturnilt . keegi nad on , et tegelikult paljud ulmelugejad ja ulmekirjutajad ise on väga paadunud mängurid . mina näiteks väga hea meelega kuulan teise taseme podcast'i ka . ja et siis leiame üksteist üles ja vajadusel teeme koostööd ja no, Tartu ei ole ju ka nii kaugel . et siis ma arvan , et pikemaid märkmeid , need jõuab kuidagi artikliks vormistada , neid ma ei hakka ette lugema . küll aga tahan soovida level 1-le ja 10-aasta sünnipäeva ja kingin teile mõned raamatud . aitäh .